Bashir ni mali la yinima ban yo so gari mali jin tu buɣuli ban yo ban yo so gari mali jin tu buɣuli yɛltɔɣili nya. Jɛnyɛma boli yin tu zuɣu Jɛnyɛma boli yin tu zuɣu. Jɛnyɛma Bashir ka yɛli maa. Ai, Bashir na, Bashir zuŋɔ bakɔi dibaayi n-ku bala, o ka alaafee, o biɛrimi. Eh, nyama, paku, paku, nyama ka ka tum tuma ŋɔ tuma. Eh, nyama chɔfɔ, ka chɔfɔ ka bi yɛri maa. Kpaachi, nyama, n bɔŋɔ ŋɔ tima. Karachi ban ʒiya ŋɔ zaa di dom kuŋ kari ŋun ni tooi mali maŋ ŋɔ tima. Ŋun yɛn mali li ka na kumsi nyɛ alaafee di niri ka kpee. Naa, man biɛri! Naa, man ni tooi tum li. Hɔwa! Yingiri jiri di dib ku tum maa tuma. Subhanallah! Naa, zuliya bia ŋɔ, kumiya o! Bamina ka gbaai bia ŋɔ ti ma. Di simya. Nyini, goli yin tu bee? Naawuni ŋuni, goli yin tu bee? Ustaz Kamu. Amaman. Ustaz Kamu. So ni tum o tum ma tuuni. Ustaz Kamu. Ka nyini. Ustaz Kamu. Suurani zom Naawuni di dunia puuni. Ustaz Kamu. N ni mali di wahala shɛli. Ni di wahala shɛli. N-ti ti daadiini ka a ti yɛn zaŋ samyɔbu ti ti bo n-zaŋ yɛma Ustaz Kamil ka ti nyɛla kuri ŋɔ ka a yɛn zaŋ ti ma Ustaz Kamil n suhiri a mi zaŋ ti Duuma la Naawuni din niŋ ma la lihimi ti zaa nya bɛ ni be na so nuu ni ŋɔ Ustaz Kamil lihimi ka bɛ niŋ ma lala Ustaz Kamil n suhiri a mi zom Naawuni Ustaz Kamil ma kpaŋ samli m-bala. Taali bo ka n tum ka a ku yɛn zaŋ yino sam ka a zaŋ yino maa n saɣisi ka a mini samli m-bala jɛm Naawuni. N Duuma Naawuni, n niŋ suhupiɛlli pam ni n ni yɛn kpi ka kpiri ni ti daadiini sulinsi. N Duuma Naawuni, n suhir a mi ni a chɛ ka m paai yiŋa nti nya gbabbi. Ustazu Kamil, Ustazu Kamil Bai ka nyin karim, n karim naai ka zaŋ ba saɣisi Asam Qur'an, alabati Qur'an Ka bɛn bi karim ya niŋ bɛ chɛfurisili, ka nyini ŋun karim ŋɔ n-kpa kuli yi deei piɛm o nini baŋ din to. Ashee Musulinim daanima ka chɛ jiŋ puhiriba. Ka zaba kara yabu nyaafa, ka ban tabigi viligu bee tiŋa. Dama kundi ŋɔ yi pili piɛgbaŋ ŋɔ baŋ bi tooi. Hey Kamiru, a dihi ti daadiini ŋɔ vi. Ninvuɣ maŋa tuuya, bɛ tuuya pam zuɣusaa n-wɔɣa. Bɛ zaŋla bɛ nyɛviya m-pa talima, di ya niŋ ka ti daadiini ŋɔ yɛligi. N yɛrila Ustaz mana, o tuuya pam zuɣusaa n-wɔɣa. N yɛrila Ustaz Gafaru, o tuuya pam zuɣusaa n-tirisi. N yɛrila Ustaz Amin, o tuuya pam di chɛ ka n nyɛ nyɔni. N yɛrila Ustaz Ismailu, o tuuya pam di chɛ ka n nyɛ nyɔni. N-ti adiini musulinsi zalla kudura na ya Allahu wa ta'ala ya Rahman ya Manan ya Gafaru ya Allah ka ti daali Qur'an la kpalim la yi polo ni Ustazu Kamil Ustazu Kamil Bayi ka nyin karim n karim naai ka zaŋ bahi siɣisi a saɣim Qur'an a labi ti Qur'an. Nduma a kɔŋko ka n suhura yaa tirisi nyɛvili ŋɔ sahabi ka pa yim ka naa yi deegi n ti lahabali ka naa yi deegi N Duuma ka deei li ka nya jiŋli, ka n Duuma ka deei li ka nya sɔɣibu. N Duuma, zaŋ n kpibu ŋɔ maa lebi solɔɣu n-ti Ustaz Amin o nya nasara chɛfurinim ŋɔ dolisibu. Mm, ya Allah, ya Allah, zaŋmi n nyɛvili ŋɔ lebi dariga n-ti Ustaz Ismail ka o nya nasara chɛfurinim ŋɔ zuɣuya. Hoi, biɛhigu saɣimya, biɛhigu wurimya, n Duuma, a yɛli ni a bi bɔri shɛli maa dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. Wooye, hoi, biɛhigu saɣimya. Biɛhigu wurimya n Duuma, a yɛli ni a bi bɔri shɛli maa dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. A yɛliya ni a je zina ni siriku dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. A yɛliya ni a je naanyibu ni tabi zubu dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. Ninsali kuli nyɛvili yibu ŋɔ dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. Ʒiri ŋmabu m-pu tɔɣi baligu kam dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. Ya Allah, dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. Ya Allah, dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. Dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. Ya Allah, Kama dini ka sali niŋdi dunia ŋɔ. Ya Allah, Ya Allah. Wahala ŋɔ maa. Wula, n naali. Pulinyiŋnima, luɣimiya yi tibili. N wum yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛli ya ŋɔ. Zomi Naawuni, zomi Naawuni. Miriya ka yi chɛ ka n kpibu ŋɔ maa ka di dam yi so, ka yi yi ti daadiini maa puuni n-lab chaŋ ti jɛm buɣili yintu. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ yintu puli ni. Di pun ninvuɣ kɔbiga musulinima yɛn vaala bihi. Dimbɔŋɔ maa wuhiri ti ni ti niŋ nimmɔhi di ti yɛn chaŋ tooni biɛla. Nasara maa yɛn nyɛla ti dini. Ustaz. Ustaz. Zaŋ a tibili kpa noli ka yɛli tɔɣa. Ustaz. Zom ti Duuma la Naawuni. Miri ka a chɛ ka n kpi ŋɔ maa ka di gbaagi a dabiɛm ka a zaɣisi yinti chandi. Bɛ niŋ a lahiʒibisi pam ni ni yɛn yɛli a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Ustaz. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, Ustaz kaami o leela chɛfira ka o chɛfiri sugu maa ka di kali zaŋ buɣisi. Ustaz, di kpalim kpaai dii nya hali ni kpiri n-kpiri shɛli ŋɔ. Ustaz ka ŋuni n-nyɛ ŋun kuri ba maa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abdulmalik. نبلغ عني ولو آية نتتو تتلو كودا دي كل يلا آية زعيني شيطاني بوتي نوم برغت كد زعسون تمتو شيطاني بوتي نون برغت كد زعسون تمتو Mabi manni chaŋ yi tuya n-ti niŋ daawa ti chamiya yi tuya Mabihi manni chaŋ yi tuya n-ti niŋ daawa. Dama bɛ shɛb beni n-yɛrila rabarabarabarabarabarabarabaraba Hey! Hallelujah! Amen. Bɛ kpaŋdi bɛ maŋ pa a yuli mɔri ni a nya bɛ jɛma duu bala yini. Bɔ ka ti yi ʒiya niŋda ka ti daadiini ŋɔ kuli bela tiŋkara ni ko? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah pumpɔŋɔ ti mi jiŋa n-yɛri yɛrimi luɣili kam. Di tuya ni ti doli pa nti nya a mi bi puhiri li bee n-tooi yɛha. Mabi mani chaŋ yi tuuye N-ti niŋ daawa yi tuuye Oi! Mabi yamani chaŋ yi tuuye N-ti niŋ daawa Ti daanabi n-daa yɛli Lumiya tibili wum ni ti niŋ ya fali ŋɔ. Ti ni di bi valiya dinzuɣu di chiya ni ti niŋ nimmoo n-niŋdi da'awa n-yi niriba pam zimsim ni ye n-labina neesim ni ye yo n-labina neesim ni. Ah. Bakɔla la. Alaafee ka n laɣim ya yuŋ ŋɔ maa. N ni boli ya maa na, m bɔri ni ti ʒini gbaai shaawara. Malik kum ŋɔ maa. Abdul Malik. Abdul Malik o kum ŋɔ maa. Yɛlimaŋli n yi yɛli ni ti kuli nyɛ ŋɔ ti nyɛ suhupiɛlli ŋɔ la ʒi. Dabiɛm shɛli din bahi ti n-kala zaŋ buɣisi. Ka boli ya na ni ti ti zamzam li n-nya. Wula ka ti yɛn niŋ zaŋ kpa o kum maa polo? Naa, a yɛligu maa nyɛla yɛlimaŋli. Abdulmalik kum ŋɔ maa, di dam ma n suhu pam. Ka dam yiŋɔ ni n-suhu lara. Naa, to amaa binshɛɣu din muɣisi ma di puuni zaasa nyɛla ti yi bi baŋda Abdulmalik kum ŋɔ maa, ti yiŋɔ nima, ti ban niŋ tuuli ŋɔ maa, bɛ iimaani maa ni vuui. To, din lahi muɣisi ma di puuni, Ustaz Kamil, a mi bɔbu din ni ka o be, bo din ni ka o kpe. Dama Abdulmalik n-di nyɛ darigu ka sokam duri chani yɛn tu ka darigi ti kabi. Naa, a daa pun yɛli ni lifanim ŋɔ ni bɛ kuli ba ka bɛ zaɣisi a nya ŋɔ bɛ ni zaɣisi yɛtɔɣ shɛli din ti kpɛriti ŋɔ ti baŋ daliri. Kpiɔŋnaa, a fa saha bee a ba kuɣili? Ai! Ɛɛh! Dagbaŋ ninkura n-yɛli bɛ yɛligu yaa ni kparibu yi ti zu nyaaŋa ni wawo kɔɣisiya. Yi bee mɔɣuni biŋkɔbiri bɛ yi ti zu nyaaŋa ni wawo kɔɣisiya. Kparibu mini ban mini tibisi lan beni. Yɛlli ŋɔ piligu tiŋ naa n-daa yɛli ya mi a nyɛ yintunima. Ti ni mi ba, lifanim ŋɔ bi mi ba, ti ni mi ba, ka mi bɛ ni nyɛ ninvuɣ shɛba, yintunima tinima, ti ni kuli niŋ ba, ti mi bɛ ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Ka n yɛli chɛya ka ti lo tɔbu n-kpe yintu ka ti diri taba. ka kurigu nyaɣisi, ka kpɛma to, ka kpana labi. Naa, ka a ni ti di niŋ laa? Lifonim ŋɔ noo m-pahi a zuɣu n-yɛli ni o bi mali kinkansi ni n-dolisiri nira. Di zuɣu ni ti chɛ tɔbu maa, to zuŋɔ ti niŋ kpili yiŋnima ti chɛ tɔbu di be ti wula. Lifonim maa ni yɛri ŋɔ maa, tini n-daa li walla pam mali yaa gari ba. Domi bɛ toondani maa ŋun na doya ŋɔ maa yaa gɔgali n-nyɛ li zaŋ ti ti. Bee ka laa afa ni so ŋun kpalim maa ni dee Simaayila bee dee Gumbo. Tiŋ naa m-pɔi ka bɛ labisi ti ni ʒiya yuŋ ŋɔ ka a yi bol o na ti yɛl o ni o cham yintu ŋun kpuɣ o chaka n-yi yuŋ yɛli. Bɛ so! To di zuɣu yaa bɛ yi ti di piɛla yin daa viɛli bɔri o luŋa shee. Tinim bi so ŋun tin ku simsi zaɣ ŋmalli ŋɔ maa yaa yin tu soli niŋla zimsim ti so kam maa. Dama ni fɔŋnim maa bi so ku lan chaŋ li, di mi lan ka ŋun yɛn zaŋ ti chaŋ. Man ni yuli ti gbaai shɛli nyɛla yi di chaŋ ti boli lifanima maa n mini ba ti ʒini ka ti gbaai shaawara din yɛn niŋ shɛm ka yi ti ŋɔ maa bia ku sahi chaŋmi ka bɛ kuli ka bia ni chaŋ ka di saha ka bɛ baŋ ti ni yɛn kpuɣi so shɛli ka bɛ labi yɛltɔɣa ban ni gbaai shɛm m-bala Ai to ŋuna a ni boli la dapali damba yaa ka ti lee buɣisi nya dama zaɣ nimbili gaŋ maa n-kpalim maa. Dama afa Ismail maa kɔŋko, Ustaz Ismail maa kɔŋko ŋuni n-kpalim. Oi. Ustaz, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah. Wa Isa. Oi. Bismillah. Da. Hali so. Na. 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 Ti gbera. Eh, kwambe. Oi, Isa. Eh. Karma, oi, zo karma gbuya za. Oi. Di bi viɛla. Di bi viɛla. Karim gbuya. Ustaz. Ka Ustaz Aminu o ningbuna bɛ. Oi, alhamdulillah, alhamdulillah. Pumpɔŋɔ ningbuna maa ŋuna a sochi kana. Eh, o ku do duu gba. Kai Ustaz Aminu o mali imani. Zuŋɔ daba ayi din ku niŋ ka lala malaria maa tuo ka o o diri gbarigi o ni maa zuŋɔ n ku be o sani ka bɛ ti yɛli ni dee Abdulmalik luya maa. Ka ti zaa ni guui chaŋ nti be hal ka binshɛɣu kam zaa ti naai ni o kuna bi suɣi n-yɛl o binshɛɣu di niŋ ni di tɛhiri ni o ni deei ni o ni be shɛm maa a bi nya lala o niŋgbuna ni. O zaŋla paɣibu din galisi nti kpiɔŋla Naawuni ka yi ni Naawuni ni bɔri shɛm m-bala. Oi! Kai buɣim nyo ti. Yɛla nyo ti. Allahu Akbar. Ti suhu saɣimya pam. Ti karimbihi maa, ti kul laɣisimi. Naawuni doo mi ti yɛn gbaai yɛli maa shɛm. Oi! Man maŋmaŋ gba ni yaa maa, n ti pupu ka n yuli teeku zuɣu n zuri ku saɣim. To, o saha n yɛn bɔhimi dama o di yɛn kani o di zaŋla o noli na nti paai tibili n-ti a fiila shɛli ka ti o baŋ li ka niŋ ti muɣisi o suhusaɣiŋgu. O saha din ka bɛ tim ma na ni n ti yɛli a ni nya ti karimba ŋɔ ni ti bɔhim ka shɛli a ni yɛli ti ti n-bala. Isa. Isa. Kpɛŋ ni ka yu pɔi bee ka naan leei tɔha dee binshɛɣu din beni ka binkpamba ni a yi da ka yuli ka yɛn tuhili ni a bi labi Isa Abdulmalik wari yɛli yɛltɔɣili pam niŋ tibili maa ni. Di zuɣu Isa yɛli nyɛ ti ka bɛ zomi Naawuni gbubi yɛla ashili ka miri ti ti chɛ ka dabili kam zaa wum li ti je kukoli yɛli ba. Aw ma bɛ wum to yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala maa. Salaam alaikum. Ah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Oi, bismillah. Alaikum salam. Daba. Oi, na. Yagewa. Alafiya. Yasan julewa. Tibira. Eh, gwamza. Oh. Na. Tibira no. Eh, gwamza. Don wani sanye ba ku choro. Sanye damba. To. Eh. Waruma. Isa pa. To. Assalamu alaikum. Ni don kar ku karnya. Eh. Eh, lekin ye. To. Ina yi na mun tushin wa. Wai. Ustaz. Eh, damba. Alafiya. To. Kaman kammala. Na. Mun ta tabbola. Biɛɣu asibashi na sa kpaŋa maŋ ka yi nyɛ taba. Wani da sa. Na sa kpaŋa maŋ ka. To. To. To wan wuya. Damba wuya. An ku yi ku sa ki ya. Eh. Na da su. Amin, amin, amin. Damba, a ni yɛli ni yɛtɔɣ shɛli maa di paliya. Ba kpana lana, yɛtɔɣ shɛli din ku beni m-bala. N ku kpɛrimi ka wum bɛ ni gbibi lala fiila maa, ka n fahi zani ku maagi mmaŋa n-wum di piligu halli ni di bahigu. Din mi chɛ ka m bi kuli ti yɛli tiŋ naa ka doli na ni nti yɛla ka naan paai yiŋ maa. N mi ni n yi yɛli tiŋ naa, tiŋ naa ni ʒini di zuɣu. Di zuɣu ka n yɛn doli na ti yɛla ka naan paai yiŋ. Mani n-ku wum yɛtɔɣa maa ka so n-wum yɛli. A di kpɛm ni yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma ŋɔ maa. Naawuni zuɣu mani n-wum li m ba kpana lana. To labima ti boli lifa maa ni naa yɛli ni o ku doya ni pumpɔŋɔ. A wumya? Chɛma ti bol o. Salamu alaikum. Wula ya. Zuŋɔ yiŋɔ yiŋɔ mia damna wuɣi. Naa! Naa n-di n suhu. Ɛɛ, a bi tim damba ni o chaŋ ti boli lifa ŋun kpalim maa ni biɛɣu o sa kana bɛ o. To yuŋ ŋɔ ka ti yɛn ʒini laa ʒii maa ti bi yɛn ʒe ni biɛɣu sa nii ka shɛjɛnim nyɛ ti bee ka daba nyɛ ti ka bɛ yɛn daa ti pɔbi ti nina niŋ ti babila ka n ka ni. Naa, damba doli kpara lan yiŋ ti yɛl o din beni. Ka kpara lan gili ti yinsi yɛli ti, Ka yɛtɔɣa maa wuhira ni n lifa so ŋun kpalim yin tuma ka ti mali li wɛlisira, ɛɛ, ni kaamil bee kaamil yuɣu bee yuɣu bɛ maa ni yin tu ni n lɛb o yaha ka o lɛbila chɛfura. Ka ti ni ni daa niŋ shɛli maa ka di daa na so ni ŋuni niŋ shɛli maa. Naa yɛtɔɣa maa zaa Din muɣisi ma ka zam ma, eh? Ashee bia maa n-daa yɛn kpi ka zaŋ o noli n-kpali fabili maa tibili n-yɛl o yɛtɔɣ shɛli maa naa. Yɛtɔɣili din barika ka kpee ka o daa yɛl o maa. Ni di be ka lala alifabili so ŋun kpalim yin tuhi niŋ chɛfuri ŋɔ maa. Ni ŋun bia ŋɔ ni kpiri kpiri shɛli ŋɔ, ni ŋun la alifabili maa kaamil maa, ni ŋuni n-kur o. Kai! Naa, ka ti mi ni ti bi kana ti yɛla ka di daŋ nyin naa tibili, a ni ʒini di zuɣu, a ni ʒini di zuɣu. Dinzuɣu ka n pun yɛli ya yiŋ ŋɔ dii bi wurim zuŋɔ din mɛri bia maa kpibu maa. Di zuɣu ni tooi chaɣ ti ku lifa so ŋun ku biɛri doya ŋɔ maa n-tabili ŋun na kul ʒiya nyɛ ʒi ŋmarili ŋɔ maa. Jiŋ maa bɛ baai ti bɛ yɛn puhi n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. A nya a yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? Ni wula? A nya a yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? Dagbaŋ maŋmaŋ ni gbulluɣ ŋun ŋuni baani ka yɔri vuri. Kuri lan yi garita wɔm gbaai o. Gbaai ka yɛtɔɣa ka naa gumdi a noli binshɛɣu din be Koyimba. M bi niŋ la ilaha illallah. Koyimba. Sambila. Naa. Ba kpala la. Naa. Aba sayo. Naa. Eh, Yɛtɔɣ shɛli din kana ŋɔ maa, bee ni wum yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, paaya suɣilo, zoya suɣilo. Ŋɔ yɛli ni o ni kana yuŋ ŋɔ, tɔ, ti ni pun gbaai shɛli maa, dini yɛn nyɛli. O yi kana, yɛtɔɣ yindi ka n yɛn bɔhi o. Ni bɔh o, Ɛɛh, a daalifa bi kpe ŋɔ maa, a zaŋ o ti kuli bee a yin chaŋ yin tuma? Ŋun deei yi yɛligu o noli yɛli ma ni bɛn kuli pɔri saha. N baŋya ni bɛ daa diini maa. Yɔhim daa diini n-nyɛ li. Di saha bɛ niriba ayi maa zaa kɔri ba. Ŋɔ mi yɛli ni a naa tin kuri yina ni yin tuŋ shee ti paai yin tuŋ din chaŋ. Di saha m baŋya ni yɛlimaŋli daa diini ka bɛ gbubi ma, dama nir ku nya ashaara ŋ-ŋɔ tatabo ka bi tiri buni ka na kuli chana tɔri zuɣu paya suɣulo ka o paai. Salamu alaikum. Sarki salamu alaikum. Alaikum salam. Sarki na je so. Amin. Eh, n kuli bela yin ka de damba. Eh. Ka damba ti kpɛna ti di di yɛba ni a booni ma yuŋ ka n yɛba ŋmali pam ma ya i chaɣ ku boli maa dini di dini tahim maa. Ustaz Ismail. Naam, sarki. N ni bola maa na, n bola mi na ni n ti bɔha yɛtɔɣili zaɣ yini ka a yɛli ma din nyɛ shɛm. N bola mi na ni n ti bɔha alifa mini kpe ŋɔ maa, a ni zaŋ o ki labi yiŋ bee a shee paai yi tuma? Yɛlim ma, labisi m bɔhigu maa ti ma. Sarki na n-je suhu. Amin. Kafin ka n ti yɛn deei n labisi a bɔhigu ŋɔ maa, n di malila n yili shɛli ni n yili biɛri puuni. Ti daanab n-daa yɛli, Lumiya tibili wum. daa yɛli, Luɣimiya tibili wum ni balligu anni walau aya ni ti taamo tuutali ŋɔ ka o daa dii kuli nyɛla aya zaɣ yini. Shɛtɔni mi pa o ti ni o birigi ti ka ti zaɣisi wun tuma tumbu. Shɛtɔni mi pa o ti ni o ni birigi ti ka ti zaɣisi wun tuma tumbu yin tuuya. Ma bihi man ni chaŋ yi tuuya ya n-ti niŋ daawa ti chamiya yi tuuya. Ma bihi man ni chaŋ yi tuuya n-ti niŋ daawa. Shɛba beni n-yɛrila rabarabarabarabarabarabarabaraba Hey! Hallelujah! Amen. Bɛ kpaŋda bɛ maŋ paŋ a yi yuli mɔri ni a ni nya pijama duu pala yini. Bɔ ka ti yi ʒiya niŋda ka ti daa diini ŋɔ kuli bela tiŋkara ni ko. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, pumpɔŋɔ ti mi dina n yɛri yɛrimi luɣili kam. Di tuya ni ti doli pa n-ti nya a mi bihi puurili bee yin tooi yɛ. Ma bihi man ni chaŋ yin tooi yɛ. N-ti ni daawa yin tooi yɛ. Ma bihi yɛma ni chaŋ yin tooi yɛ. N-ti ni daawa. Ti daanabi n-daa yɛli, Loomiya tibili wum ni ti niŋya fali ŋɔ, ti ni di bi faliya dinzuɣu di tuya ni ti niŋ nimmoo n-niŋdi daawa n-yi niriba pam zimsim ni ye, ka lagina neesim ni ye. Yo, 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 lagina neesim ni. Ah. Naa, naa n-deei suhu. Eh, n tiɛha yilli ŋɔ di kɔŋko kurim di di ku siɣi ni yi baŋ ni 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 di ni chaŋ ya hali ni di kuli bi yɛli shɛli. Di zuɣu naa, eh, ti daa niŋla kuruɣa ka di wuhi ti ti ni yɛn chaŋ yintuma shɛm. Zuŋɔ saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, mani Ustaz Ismail n saha m-pa bɔŋɔ ni n chaŋ yɛn Naa di zuɣu n na kuli zala lala n na bi deei n taɣi to di zuɣu naa ni kuli yɛla shɛm ii n ni chaŋ yɛn Naawuni gaafara. Bɔnfa. Ɛɛ ni kanna ŋɔ n kpe nti yɛli Ustaz Amin n bia pumpɔŋ gba bo niŋgbuna maa gba kahiya di kahiya. Yɛlimaŋli yi zaa di nyɛ Abdulmalik gondi zaŋ ŋɔ naŋgbani kpa n-tibili yɛli yɛtɔɣ shɛli naa Wari yɛlimi ni ti dihi tabili ni yɛtɔɣ shɛli ŋun yɛn yɛli ti ni ti daa pa kpee maa n-yɛrila Ustaz Kamil ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ni o leela jɛfra. Ni din pahiri ayi ka be pam ni hal ŋun Abdulmalik ni kpiri o kpiri shɛm ŋɔ maa, ɛɛ ŋun ti daafalibili maa n-yɛrila Ustaz Kamil ni ŋun kuri o maa. To di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din beni m-bala. To di zuɣu a ni bɔhi ma shɛm ŋɔ maa, nyin dee ni bi baŋ a ni yɛn niŋ shɛm n-nya bia tim Naawuni gaafara n-nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaŋ maa. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Naawuni niŋ a barika niŋ. Wa! Yɛlimaŋli, pumpɔŋɔ n-di tabili musulinsi daadiini ŋɔ maa. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Hal a di bi yɛli ni a ni chaŋ. Ti ni ku wum binshɛɣu nol ni ŋɔ maa, di dihi tabili. Naa nyɛla ŋun yɛn chaŋ. Di zuɣu ka ti bol a, ti ni yɛn bol a la asibaasi. Di zuɣu ka ti boli a yuŋ ŋɔ maa. Ti mi ni boli a na ka ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ti paɣiya. To di zuɣu n sa n-chɛ ka bɛ mɔmol o ka bidibisi yi polo, ka nya bidib kpɛŋ ŋun yɛn pahi a zuɣu n-chaŋ yi duu. Ustaz, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di kpɛma hal man ŋun nyɛ tiŋ naa ŋɔ n zola zali ye m bi zaɣisi ka be shɛli din sa neeri ŋɔ, ka molo maa moli ka nachimba laɣim kaman tiŋ naa yina m-pa ka ti chaŋ ya. Baba Sayo, wula ka a nyɛli? Naa, ni fo maa yɛtɔɣa maa nti tabili yil shɛli o ni yili maa, di chɛmi ka mani Afa Sayo ka noli kpi. Ɛɛ, din niŋ ka lifu ŋɔ ni kani zuɣu kpana lana, o ni be nya ni taataari shɛli ŋɔ, n naan lan lihi o nini. To di zuɣu, lifa n-tɛhi ninvuɣ so ŋun ti zaɣisi Musulinsi daa diini o kpe yɔɣu. Domi a ni na kul yɛn naai naan chaŋ yin tu n-su ni siwusiwu shɛli bɛ ni dɔɣi ma hal ni zuŋɔ so na ʒini saɣim na. Naa. Man ni yɛn suhi shɛm yaa, Lufanim maa, ka saa mini di pun nyɛma yiŋ ŋɔ, ka din va toli ka yiini yila ŋɔ, ka a bi kpuɣiri ʒira. Din yɛn ŋmɛ molo ka yiŋ ŋɔ nachimba lan yina ka a bo bidibiga, ka bɛ zaŋ lufa ŋɔ tahi yin tula. Saamba naa n-ʒiya ŋɔ, o sani zuŋɔ ka bɛ chaŋ. N-chaŋ ya. Yintu. Ni wula? Maa nam tuma m-bala. Pa yi nyɛ kpiri nyiŋ saamba naa. Ka nyɛ saamba naa. Mali. Ka wula? Ka lifanim maa ka saamba nyɛ ba. A yɛn bola bidibiga. Ma bidibiga nyɛ a gba. Shɛba puhi zuɣu ka bɛ chaŋ. Saamba naa paɣa nyɛ a. Ka nyɛ n dirila saamba naa. Na na je so. Eh sam na ko gono ni ko so na mu wa. So zo se se de ku vie la de di be pol. Ku me ya wo nang bran. Di pata. Eh Na o yi ho polo. Na san yi ho polo tete. Ami ami. Na san yi ho polo tete. Ami. Di paɣaya. Se na je so. Di paɣaya. Se je pa pam. Na sa kpɛhi maa legenda. Na sa kpɛhi maa legenda. Nariya, afaba ya, afamba. Wai bɔŋ din di kuri nyɛ ma shɛli maa, dini n laɣim pam. Ŋun yɛn yina ka zaŋ li fani ŋɔ chaŋ yin tu. Ee, nanim ŋɔ, ŋɔ bɔra bidib kuŋ. Ŋun yɛn yina ka zaŋ li fani ŋɔ chaŋ yin tu. Ee, nanim ŋɔ, ŋɔ bɔra bidib kuŋ. Ŋun yɛn yina ka zaŋ li bari ŋɔ chaŋ yin tu. Damba, ti yuŋ naa maa ŋuna adiini maa lan kpe o hali ti yaɣi. Afanim ŋɔ ni shiri ku tum barina shɛli ŋɔ, ka a ti lahi booni molo ni bɛ yina zaŋ niriba chaŋ yintu. Afanim ayi n-kpi nimaani maa. Yino maa ni chaŋ. Di viɛli wula, adiini maa viɛli wula ka bɛ lɛbigi o hali ka di ti saɣi ka o ku Abdulmalik. Ka ti lahi yɛli ni niriba yina ti chaŋ ʒini tuui. Yɛla, a ni yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa, n ni kul nya li shɛm, n naa maŋmaŋ n-yɛn chaŋ ʒini tuui. Dama man bi tɛhi ni so ni yina ni o zaŋla alifa ni ŋɔ maa ni o chaŋ yini. Ninsalinim ban na maandi shili ni bɛ yi adiini ni, ka nyin ti na malila ni a bɔrila ŋun yɛn yina zaŋ ba chaŋ. Man bi tɛhi ni so ni yina ni o zaŋ ba chaŋ. Ʒena. Naa. Yɛbsayo. Sambi naa. Yaa ku polo mɔri. Ka bɛ mɔri mɔri maa ka zooi bɛ N kpahimbu puuni n yi o kpuɣi yiŋ tuuma shɛli bɛ ni daa niŋ maa. Wa! M bi dihi tabili n tuuma maa, bɛ daa niŋ li paai. Pa binshɛɣu mi n-tahili Abdul Malik kpim ŋɔ maa. Di niŋ gbarigi bɛ imaani ka bɛ niŋ yɛltɔɣ shɛli bɛ ni niŋ ŋɔ maa. Tɔ di zuɣu ka n yɛn yɛli ya, Man kuli nyin lana, biɛ shɛli din sa neeri ŋɔ, afa maa, man ni zaŋ o ka ti kpe yin tu. Hei! Lala n-nyɛli, naa! Tɔ naa! Naa! Mi ka a buɣisi a miri bilim. Yi ninkura n-yɛra ni zuɣusuŋ din loobu to pam, amaa zuɣu biɛɣu ŋun loobu kuli nyɛla zahim maa ŋɔ. Naa, ni n yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, eh, lala yɛtɔɣa maa chɛliya ka di tum tuma zuŋɔ, ka di tum tuma biɛɣuni, ka di tum tuma dali. Naa, Biɛɣuni sabɔni lifanima yi ban kpalim maa, eh, n-ti paai ba suhu ŋɔ ka kpaŋ ba gbia n-di ka bɛ ku kpa bɛ so m-poya ni bɛ daadilanima n-yi ti kpuli nyin ŋɔ ka chɛ ti ka ti beni. Domi din kpɛhi n-je laa maa zami na, hee la. Pumpɔŋɔ yintu yintu din bala naba n-kpa kuli zaŋ binshɛɣu bɛ ni tooi n-damdi li domin n deei lahibali eh ni bɛ nya paɣa puula mali bɛ buɣi la. Di zuɣu hali yintu naa ŋun ni daa bo sapashinnim ka bɛ gili yintu. Domin ninvuɣ so ŋun nyɛ musulimi o yɛn kpɛla yintu ka bɛ gbaag o la, to lala sapashinnim maa zaa o yɛba ni sokam, sokam pa gom o yubu. Buɣili maa yɛn nyɛ binshɛɣu ŋun ninvuɣ so ŋun zaŋ adiini bee n-nyɛ ninvuɣ so ŋun zaŋ nyabiɛri na kpe yintu, buɣili maa yɛn n-za ban zuɣu. Di zuɣu ti ni ʒiya zuŋɔ dabisi shɛli ŋɔ, yintu din balli lɔɣu pali n-ʒiya maa. Naa, Sheila, n yɛli saha ni yɛli tɔɣ shɛŋa maa. N yɛlimi lifanim maa ni bɛ dam bɛ suŋpoya n-labi bɛ ni nyɛ luɣ shɛli polo maa. Ayo Maliki, Chiribu a ti chaŋ ti kpi shɛm ŋɔ, kuɣi adiini bo m-bɔŋɔ ka ninsalinima ti doli li ka di yi di nyɛviya. Kuɣi ayo ti ni daa kuli beni jɛmdi ti buɣ shɛŋa ŋɔ ka di maani ti bukaatanima. Lala adiini ŋɔ maa mani yi di ni mani chɛ adiini ŋɔ maa. Hey, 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 Tani. Dani, yɛltɔɣa bɔɣa ʒiya yɛra. Eh? Dani, di chɛ ka Abdulmalik kalisi ŋɔ ka di biriga. Na so ŋun ti ti Abdulmalik ŋuni n-lan deeg o bini. A bi mi di nyaaŋa o ni lahi yɛn niŋ ti aliheri shɛli din tooi ni ka o ti ti bi so ŋun ti gari Abdulmalik. Zuŋɔ suɣili maa ŋuna n-ku chɛli suɣili bo m-bala ka ninsal ku yɛn pahira ka adiini bo m-bala maa ka ninsal ku yɛn pahira ka ka afanim maa nuu ni ka Abdulmalik chaŋ ti kpalim maa adiini bo m-bala adiini bo m-bala ka bɛ zaŋ buɣu ŋɔ maa nyuo ma ka a yɛli ma ni m pahi suɣilo suɣilo maa dini n-nyɛ din sani. Ya ka a yi ku pahi suɣilo yaa a yi ku pahi suɣilo ni chɛma chaŋgbala maa n-ti kuri a bia nti ʒila nɔɔ zuɣu ka a yaa cham ti kurigi o na ya ka bia naa niŋ o suɣilo ka a ʒe kuli niŋdi lala eh? A mi ni na so ŋun titi lala bia o maa o ni tooi titi o n-gari o yaa bɔri ni ŋun maa di birigi a daadiini eh? Dama a yɛli na so ŋun din ti na so yɛlimaŋli ŋɔ maa O bi tiri o pini wumbu yɛtɔɣa, o bi tiri o pini ka deeri li naɣ di mali daliri. Dinzuɣu din nyaaŋa o yi niŋ ti mi aliheri shɛli din nyɛ o ni tum tuun shɛli o ni tum ŋɔ maa, dinzuɣu ti chɛli binshɛɣukam jɛli lala naa maa. A wumya bee o ka n suɣil o, chaɣ ti chɛ binshɛɣukam jɛli lala naa maa. Hmm? Binyimlana, man buɣili yin ti nyɛla ŋɔ. A nya a zaŋ a iyali m-pahi maŋ zuɣu ka ya chaŋ ti doli lifanima ka yɛl shɛŋa paari ya bɛ o. Binyimlana, to m bɔri ni n zaŋ kpe ka yɛla, ya ni daadiini maa, di yi nyɛ yɛlimaŋli daadiini. Bɛ lifa ŋun pahiri ata la, o ni paana Yintu tiŋgbani ni. O nyɛla yɛlimaŋli ka baŋ ni man buɣili Yintu, mani n-tu ni jɛma zaaha pahira. Ka o niŋ wula ka o chɛ bɛ daadiini maa ka kana ti jɛmdi man buɣili Yintu? Bɛ yɛlila, To bɔri ni nyɛla mi yom ka a zaŋ a ya ŋɔ zaaha, a sulinsi zaaha ka yi laba ti jɛmdi man buɣili yintu. Ka di pa lala, yi ni doli shɛm ŋɔ maa bi ka binshɛɣu tiri ya, bɛ ku tooi mali yi bukaata, bɛ ka vulo, bɛ ka sɔŋsim shɛli dunia ŋɔ. Lamiya na ka n ti maani yi yɛla tiri ya kaman ni pun niŋdi li shɛm, kaman ni daa pun maani li shɛm. Binyimya na! Binyimya na! Binyimya na! Subhanallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Shaitan n yɛn birigi ba maa. Shaitan n yɛn birigi ba maa. Akwai dini zuɣu ka afa maa tiɛra ka na bi bɔri ni o napɔŋ n chaŋ yintu maa wa ka taali ni ti bɔri kpana lan maa chɛ o chaŋ ti baŋsi afa maa ni o chɛ ka o suhu doya. Ka alaafee ka ti daŋ yim mini bala. Alaafee. To. Tim naa n-tim ma. To. N zaŋ lahabali na ti ti a. Ni o yi bi baŋ daliri shɛli din chɛ ka a na bi chaŋ yɛn tuma. O dolimi ni n zahim zahinli ka shintɔri kana ni o ti birigi o. Ni ŋun naai maŋmaŋa ka shintɔri kana ni o ti birigi ma. bɛ ka yi. Amaa ni n yɛla ni a niŋmi suhupiɛlli ni ŋuna tiŋ naa ku beni ka yi ŋɔ zooi chaŋ ti jɛmdi yɛntu buɣili ka o be o nyɛvili puuni. O mini o kpambaliba zaaha kam bɛ yɛn niŋ ka sokam kpalim be adiini ŋɔ puuni, o mini o kpambaliba bɛn niŋ li. Ni di zuɣu ni zaŋ lahibali ti a. Naa di tɛhiri ni a ni chani yɛntu vuɣa ni tɔhigi ya ŋɔ n-yi kuli ni o ti jɛm yɛntu buɣili. Di zuɣu lahibali shɛli tiri ni a ni zaŋ ti ma ni n ti ti a m-bala. Ba gbaai m puya ka paai din yi shiri nyɛ n gɔgaliga, di kɔŋko n-yi shiri nyɛ n gɔgaliga. To amaa din niŋ ka n wum shɛm yi noli ni ŋɔ, n ku lahi niŋ yɛtɔɣ waɣila, dama naa bi nya bidibiga ŋun yɛn zaŋ ma chaŋ yɛn duu. To amaa naa lee ti wuhi ma ka wuhi ma so shɛŋa ni ni yɛn doli hal ti kpe yi duu. To di zuɣu ti ku yi kpe, n yɛn kpɛla duu ti mali shili n-deei n daa bahi. M ba kpala n paɣiya, naa n-deei suhu, naa n-deei suhu. Naawuni taha ka labisa na ni alaafee. Naawuni guwa ka chɛ bin biɛɣu kam soli maa zuɣu. Krishna Banjamdila Ram Kiya Ram Kiya Ram Jai Jai Ram Ram Kiya Ram Kiya Ram Jai Jai Ram Hinduism Indian ma banani mai banani ma pam ni je ka buta ji mo yar ka lola ka wata jiya nan da ka ti da dini ŋɔ kuli bela tiŋkara ni ko shɛba gba beni n yɛrila Buddha bless you Buddhism China nima banani wahi banani ma pam ni bi chɛ ka bi daaji ŋɔ yɛrigi luɣuli kam Waɣati ʒiya niŋda ka ti daa diini ŋɔ kuli bela tiŋkara ni ko Alhamdulillah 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 pumpɔŋɔ ti me jina yɛrimi luɣuli kam Di tuya ni ti doli ti panti nya a mi bi puurili bɛ yɛn tooi yɛla Amma bi manni chaŋ yin tooi yoo Ti niŋ daawa ti chaŋ ya yin tooi yɛla Amma bi manni chaŋ yin tooi yoo Ti niŋ daawa yin tooi yɛla Amma bi manni chaŋ yin tooi yoo Ti niŋ daawa ti chaŋ ya yin tooi yɛla Amma bi yamani chaŋ yin